Ravas. Ravas, la civière. Ah, c'est ça que, comme une brouette, mais sans roue. On charge dessus, beaucoup, on charge des sacs et des sacs dessus, des cailloux, ça, autre chose. Alors, il faut les décoller ça, lever les bouts avec. Ça tire sur les reins, sur les dos. Il faut avoir les reins costauds, comme on dit. Ah ja. Bah, de hun tout seul dans le brancard. De hun brancard. Oui, comme une brouette. Quoi, met les mains en dessous de terre, comme ça. Oui. Place les mains en dessous les brancards. Alors, on charge des sacs dessus. On les soulever ça, faire avoir les reins costauds, quoi. Et hop. Ceux qui n'arrivent pas, la moitié des fois, ils lâchaient, quoi. Des fois, ils sentaient le dos, beaucoup, ils sentaient leur dos, souvent. Oui, il faut le tirer. Mais tu faisais que soulever un morceau, alors que tu soulevais pas tout il y a un bout qui restait sur la terre. Ah oui, bien sûr. Et tu allais dans les brancards, comme dans la comme du monde, la machine, la garille, là, hop. Il s'est pas Ik had les reins costauds. Gant mein. Gant mein, war rabas de tout. Si on trouvait des sacs de machin, des sacs de sable, si on trouvait des sacs comme à la boulangerie, boulangerie Zoise, ben, le Hanton d'Or. Là, c'était des gros sacs de farine. Ça a bleu douan. Wie ze dat ben. In die president nee, maar nu ben je deuxième, puis troisième, wie dan wie wie la ben, kal wie la tena. Et puis j'ajoute de handspin, ben, handblad. À la civière, comme on disait en français. Ça servait à tout. Ze hebben tout, de de biezen met zijn moer. En dan kreeg je de jeeuw, dus parkeer, leef je glip. Leef je projet glip, heb je krabista nemees. We hebben dus gweliskin la, we gingen bij service heen, la die doen, maar we tenen toe jeeuw het meest gaan rabas. Ja, dat is gewoon gas haar, maar rege parkeer, rege praat, zoeken en nu polbers, roe om boven dan begint dat soort visie. Rampe tout, zoeken toe trebas, weet, krabista toe zo meest. Ar c'hog perchen. Un gros perchen, ça. Ça veut dire le gros perchen, c'est ça. Ça c'est dire tirer sur la perche. Le gros perchen, c'est là. Gros perchen. Ça c'est ça, c'est gros perchen. Maar eens die je do zeven lenen. Ja. Ar c'hog perchen. Ar gros perchen, chas perchen. Met er ook gros perchen. Maar rug is ook te jury. Chichel, hendal bastimal. Chicha, entre la perchen, entre les jambes, comme on dit. C'est pas le règlement du jeu. Gros perchen. PC Hirber. Hirber, donc, ze diepen dus grosser, dus deelner wie ze bersen. Puis glas, puis zeer, boppen wie ze zo am la kom nee, bersen weer hoog met bopuit puis zees met. Ah oui, ze spin. Ze diepen puis glas, wie ponaroch, puis zeer, wie hier. Ja, ja. Ze diepen, am wie puis roch, wie lakken er jen bij bigoe. En tamboer, en morgen, dat is goed. Ja, donc oui, c'est cherche ta déjà. Je pense que c'est cherche war big, man met tam jen. Sammerzach. Sammerzach, ja. Sammerzach, tappen ze, zag het zamen doen en doen, pi guinis, pi worstpara, pi doer, kijk het zag doen en doen. Het lakken niet, wees, wees zoeken. Ah, dat is een term. Ja. Ah, hij was start. Hij was start een trouwen aan de zee. Ja, hij was trit, hij was... Ah, wie is het? Ja, ze hadden... Jij zag haar niks. Kan er spin, wie ze... Ja, ah, de lakken, ah, de lakken, de woza, telefoon, maar de ding is goed, wat nereur, maar dan die achter lakken, wat nereur. Lakken 150 kilos, la rendière les plus costauds. En de lakken 300. Nou, maar die zie moest dan met de beeste ruw, maar laat anders ruw, wat doe je op die, want ze zijn zien post. Hantanter, hè? Kan kilo. Ja, 150 kilo, hè? 150 kilo. Ja, 300, dat is wel, zeg, heel lak 300. Heel lak 300. 300. Heel lak 300. En meer ga je de lak 135. 135 kilo. Ja, heel lak 300. En meer lak 135. Ja, en ik stemmer. Ik ben 135 en ik recherche. Ook bij ton killing maar bij een muur dus niet. Ton killing maar bij een muur, jouissi. Bij de kan hij niet mee goed. Hag e veze Savet war skoaz. War skoaz. Echu pa. Ya, pe war tu-mañ, po pin eo du. Ma cherchez deus tu-mañ, habitude, grigañ, ma lakae war tu-mañ. Ha me lakae tu-mañ ma lañs. Tout du la se. Voilà, lakae war skoaz, ha me ma du-me war tu-se. Comme ça, il tombait pas sur le cœur. Ah, was ket was muioc'h war tu-se. Ki me lakae tu-mañ. Me lakae tu-mañ. Ah ya, ya. Un trois mouvements. Ha en lakae 100 kilos ezet. Ja, ik spin niet pour lakae 135. Ja. Da vin van door, op, we ben zo in. Laat het maar doen, Johnny Boons, ja. Dat doen een beetje Kofer, Kouwen, Landreger, Pummergucci, Perwinen, Gamblaise, Pominou, les du Finistère, Plestin, petit village, en vos plats, mais niemand, mais niemand doen. Mais doen wat lezen, bakken, ze en lezen. Wie verschijnt dat zo. Ja. Kijk de bade pardon quoi. Ja, kijk maar bade. Ja, die jongen wa machin. Wa Koskaradek. Languat Koskaradek dani pardon a Kerudi, Kerudi en de waren die jongen. Koskaradek Languat na Kerudi en Plumilio, petit village. Dernier pardon. Anton d'Or. Dus misébel de mois d'octobre. Ja, ja, ça a commencé à la à Kervilegen, à Perros, le premier. Par un abri Kervilegen. Ja, heel pan kinta. Non Gueradur. Ja, vi Gueradur pan kinta. En zo'n magische de kinta. Ja, met Gueradur hier ook. Ja, ja. We zijn bit Gueradur als hè. Ja, maar maar zo dan hè, pan Gueradur. Ja, pour la guerre de Gervais, je vois verschillende dingen van de Gueradur. Laat het maar paysan breton, puis à Trégor. Ja. Le tir à la corne. Tir à la corne, c'est le tortis. Tortis. Gordon. En Gordon. Gordon Sim, quoi. Gordon wat? Tortis. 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 On appelle ça les grandes cordes qui servaient à mettre les grandes chantiers de foin dans le temps. T'as vu ça peut-être. Ja, tortis groot. Et puis, quel Gordon, on allait dropper dans le grand tortis, corde comme ça. Tortis. Vazaben. Vazaben, c'est ça. Vazaben, c'est ça, une manche à balai. Manche à balai, partout c'était la manche à balai. Et dan per doa, wakker doet en tam kwadalbit. Eu a dia dia fi mostrar partout. Maar laat hem tam kwadal. Die bosso, die kom je gros. Manche à balai. Et comme ça, tu sais, tant que tu voudrais, hop, een twat willen. Ja, we zijn lachen. Maar dan heb je het doek en duur. Ah ja, we porten comme ça, deux, là, là on voit à peu près déjà. Oui, et puis on tire sur les pieds. Donc 4, 5, 6, à chaque bout, allez, il faut essayer de faire mon chapeau, allez. Ciao, ja, ja, ken je die, maar dan precies, Kio pour dire. Kio, les quilles. Les quilles, les quilles. Ah, les quilles, ja, les quilles, les quilles, oui. Vrouw, een boel, quilles. Ja, maar die wakker is het voorschijn? Non, non, maar ze wiegen blaas, hoor. En dan brengen we die bakken rus wiegen de hulp, Ah, maar die drakje waar die is, die waren betrokken. Bakken rus, mis van die zon. En bij mij wiegen ze samen. Ze is die boei, nog een paar jaar, ze. Bakken rus. Hushu, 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 Ja, ja. Hushu, ja, ze wiegen die, hè. Ze reda, reda. Ja, reda. We denken door, we denken door. Ah, bezig dan. Oh, Specialist. Ja, wie goed. Ah, wie goed. Oh ja, reda, ik weet het goed. Wat dan was zo. Oh ja, ja, ja. Bonjour. Die hoe verschijnt dat in Nederland is. Non, mais Roberto de de Bergen. Ah ja, probeer de with is wie die Les quilles, puis ça Ah, le coq, die hoega, die hoega, die hoega hoek, die hoega guai, lekker, die hoega gane. Jaar, wie laat ik guai. Die hoega jaar, ja. Die hoega jaar. Ja, maar dat is een maar. Maar wie ja. Ah ja. Jaar, wie is een keer, die hoek. Was die kort, wat er goed, die schimmel, die probe, ja, de harabien, een baas en dan van limon, en de gol. Pauw, tot was ik. Ja, maar nou zou ik zeggen. On passe à faire dans la. Bandiouk. Oui, oui, pour empêcher les capites tout de suite. Alors, bien sûr, hij de fin, minister ben Jugend tot was, bij Tregen, bij Spin, bij die hoek, ga niet go niet hoek, die hoek een jaar. Nee, e oa lac'het a rok, a rok. Ja, oa ket deuet da se. Oa ket deuet tamm Amañ eo ebet. tammig kriz e. Ya, Ya. ya, ya, oa ket Non, deuet. non, mais ben vije marv. Diou gailhard, vije, ya. Non, non, ben vije marv. Ya. Ka meum he brezhoneg om zud, quoi, ni meum disket Me meus bese. bet gouviet lenn brezhoneg pour tout ma c'hatekiz oa brezhoneg. Katekiz oa tout brezhoneg an person, no? Gant ba ben wini. Ma ket tamm galleg bet katekiz, tout brezhoneg. Tout net. Ya, meum. Ha ma bater ivez, brezhoneg tout. Meus ket ankouaet ma bater tout à fait. Tout, met ai meus ankouaet kalz. Da, ouais, da. Meus ket ankouaet ma bater c'hoazh tout à fait. Met ai meus ankouaet kalz ouzh ça, hein. O gouviet an c'hoazh, non? Ya. Pas pet bet geg, bet gwer. Hein? Pas pet Geg, geg, ma vater war c'hoazh. Ha gwechall e vije graet le crapaud ivez, memes e gwechall. Un toñseg en brezhoneg. Ah ya, ouais. Un toñseg. Ha ça c'était très le crapaud. Ya, meus gwell c'hour. Met met meus ket ma youn ouzh Ya, vije graet le crapaud. E oa dot am koad hag isi dreuz. War ze ben isi. C'est pas n'eo ket tret. Ah, difluk diouzhtu. Amañ, pa vi krog vi kat diskrigi. Vi krog vi vi kat diskrigi vi ben si sao. War de dret, war si war ze ben. Le do, e ging dat er vat. Le crapaud. Kalz dut e gear gant boan gen. Vi kat labour goude, ma hat. O bisi primet. Ja. C'est ce jeu dangereux, le Ja, soir. dat is wel crapaud, bis bis kreugi. Ja, le crapaud. Surtout me je gwez o tchiche oan. Ja, ja, ja. Oan ket gant var de bien, ya zo. Dan met Bernhard is er, nou dik. Ik kroeg, is het skrigi. Curso vi lo voyez, ridare guardo curso Curso biciclette. Ah, ridare guardo vi dalle parole le petit au grand, come no? Oui, le petit. Course non plus. bicyclette, vije ket batut pardon. Non, corso biciclette vi ket batut pardon. La vije wir hin neus ket lakaet eo, ar jeune falaison, neus ket bet, neus neus bet gwelet, memes gwelet, de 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 andouille. Ça c'est le truc aussi. C'est une corde, à Rost j'ai vu faire. À Rost j'ai vu là, le cimetière a changé de place, vous voyez même ma caisse. Gordon a, allez, des amateurs pour manger de l'andouille. Et l'andouille, c'était des petits andouilles comme ça, même longueur, manger, la pigne, tout. Mais t'as eu, wat ik doet de stokken dus een andouille avec les mains, bien sûr. Wat ik eerst die idee van je pin, ja. Dan ben je de en dan ben je met die 10 centimeter. Dan moet je die weer hin pour ni moet je het kroon niet. Mais pour de niet, dat niet. C'était rigolo. Andouille, oa, mais ket chaosi zo. Oui, un peu, mais la cuisine concours de mangeur d'andouille quand même, oui. Mais c'était des petits saucisses, oui, à peu près cette longueur-là. Ja. Mon, wat ik weet, en wat die, maar goed, die inzet Dus dan dan is het die gaat dan met die Concours, concours de buveurs de cidre. Bon, chacun son litre. C'était avec un estomac déjà. Ja. Un litre, même goulot. Alors, we wiezen, laat ik het googlen, dan man, même bouteille. Ah, juste là où on faisait le concours de l'andouille, là aussi. 5, 6 personnes, 10. Bon, nou, dik, spin, dat wordt toch. Allez, hop, la bouteille en l'air. Allez, qui bu sa bouteille un peu, premier prix. Il avait l'argent à voir aussi. Ah, naar de gaat met. Ja, met daar neem ik hand aan de bouteille. En daar neem ik video hin. Maar ook het is toch een bouteille te zien, hoor. Ah non, t'as pas le droit. Mais de la bouteille décollée. C'était dur à faire. Le champion était là, l'autre côté qui habitait là. J'avais premier prix toujours. Clouc, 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 il vidait comme ça, aussi vite que vide par terre. Ah, mais wint het 100 kilo gant a vrechtsel. 100 kilo gant a vrechtsel. Pour man tuist poet. Wat kan die nu roepen? Ja, gant diw rekken tamar moest. Gant diw gant a vrechtsel, hij lekker 100 kilo. Waar was A was a bit of a pour viser gwell kredi, revi gwell kredi. Hag bremañ c'hoazh, ur kat, bremañ deus hai un kat lakat, deus hai un kat lakat hantanter gant ar vrec'hos. Jo.